In mawdu' natu' bihaun شروط الجهاد. Manga sarat sin jihad. Ha kitab ini, الفقه الإسلامي وأدلته, in siyab hi Doktor Wahbah Zuhaili, awn laung niya pitu sarat kalagihan sin jihad. Hati niya bang di' masampurna' in pitu ini, di' mawajib, atawa di' kawajiban sin jihad. يشترط لوجوب الجهاد سبعة شروط. Sarat, in pitu sarat supaya mawajib in jihad. In pitu sarat piyag-iyan ini, in kaisa niya al-Islam. Subay in kaunahan ta Muslim, nag-aagal ha agama Islam. In hikaruwa niya al-bulugh. Subay in kaunahan sin mujahid simangkut, akil balig. Duun nakahangpu' taglima na in umul niya, atawa nanakainut na siya babai, atawa unu-unu na alamat sin in siya sangkut na, amu yadtu in sarat hikaruwa. Subay in kaunahan niya Muslim, hikaruwa na subay in kaunahan niya akil balig. Hikatu, wal aql. Akkal, pikilan. Hati niya, di' kawajiban magjihad in kulang-kulang. Atawa tabiya' na manga laung ta kangu, naurupak. Yan di' kawajiban sin jihad. In sumunud, al-hurriya. Subay magjihad bahagi ka, sa ibu. In sumunud, ad-dhukura. Subay in magjihad dayn ha bangsa usug. In sumunud, as-salamatu min ad-darar. Salamat siya dayn ha katan mudarat, amu in kapagam sin jihad. Hati niya, bukun siya buta, bukun siya paralyzed, di' makapanaw, atawa unu-unu na mudarat amu in di' niya hikatunay sin jihad fi sabilillah. In hinapusan niya, hikapitu, wujudun nafaqa. Subay awn hipagnapaqa, awn hipaggastu. Amu yari in pitu sarat piyagbahasa sin kitab. Apabila maawn in ini, kawajiban kita magjihad. Bang di' maawn in pitu ini, di' kita kawajiban magjihad. Rilayun ta man marayaw. Ubus laung hi Doktor Wahbah Zuhaili, وأما الإسلام والبلوغ والعقل فهي شروط لوجوب سائر الفروض. In tū sarat ha panagnaan ini, Islam, akil balig in tau in mujahid, iban bukun siya kangug tabiya' niya, hati niya jukup in akkal niya. In tū sarat ini Islam, bulug iban akal, ini sarat ha katan parkaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun hadja ha jihad, maabut pa sambahayang, pagpuasa, pahajji, pagzakat. Katan ba sin amu in kaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay in tū ini, hawakan mu. In tū panagnaan. Sabab di' siya pagdaakun niya magsambahayang in Kristiyan, Nasarani atawa Yahudi. In bata'-bata', wala' kiyawajiban magsambahayang atawa puasa. In tau rupang, atawa minsan pa amu in bukun tau rupang, amu in tau barakkal bang siya natutug, hati niya wala' duun. Wala' duun in amu in akkal niya atawa in mahal-hal in akkal niya, wala' pa nag-function. Damikkiyan niya, wala' na siya kiyawajiban. Karna' in tau makatug, bukun piyagtuuran niya. Pagbati' niya, laung, "Ay, ku nakasambahayang luhur." Asal na sa, ini yadtu, wayruun dusa niya. Asal wala' iman di' akkal. Sa'bu na yadtu. Balikan ku in tū sarat ini kalagihan ha katan ibadat. Bukun sadja ha jihad fi sabilillah. Amu in piyasawa hi Doktor Wahbah Zuhaili. Ini kaupat, amu in hurriya, hati niya subay in kaun sin mujahid mahardika, bukun ba siya ipun. Asal na sa masa natu' bihaun, di' ayaw na, di' katuju' natu' ipun. Amu sa nakauna pa sa inyo, magdagang sila manusiya'. Atawa magsaggaw manusiya'. atawa makawa' pagbunuan, hinangun nila ini. Hinang sarat ini kaupat ini, subay in kawalan sin mujahid, mahardika. Sabab awn hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hisiya, لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبايع الحر على الإسلام والجهاد ويبايع العبد على الإسلام دون الجهاد. Ini ha masa sin pagbay'a. Awn sa nabasa natu' marayaw ha tarikh atawa ha sirah. Awn pagbay'a nila ha Makkah. Bay'atul Aqabah al-Ula, Bay'atul Aqabah al-Thaniya. Awn piyagjanjian sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin manga sila sumud pa ka-Islam. Bang in marayaw niya magbay'a, marayaw niya magjanji', mahardika, bukun ipun, in pagjanjian nila, hitunay in katan pagdaakan sin Islam, iban hitunay in jihad. Amu in pagjanjian, kahukuan. Na bang in sumud pa agama Islam ipun, hati niya, awn magbaya' pa kaniya, puas dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagjanjian nila iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, يبايع العبد على الإسلام دون الجهاد. Magjanji' sadja sila, hinangun na in katan pagdaakan sin Islam, adapun in jihad, minsan di' na hikit in katunay pa kaniya ini. Dayn ha sabab yan, hinang sarat ikaupat, mawajib in jihad, subay in kawaun sin mujahid, mahardika. Karay-paray in nasabbut ha kitab. Subay ta pasawaun bang bukun, wayruun na siya ipun na nila. Na iban, bang sabbutun natu' ya, kan, katumtuman ta in kissahan sila nakauna yadtu. Awn pa di' na mahitu, pa na mismu. Kamasan. وأما الذكورة, hati niya sarat hikalima. Sabab awn da isab hadith. Riwayat Bukhari, dayn kan Aisha radiyallahu anha. Damikkiyan in hadith ini, awn da isab tagriwayat dugaing dayn kan Bukhari. Amu yadtu, laung hi Aisha radiyallahu anha, قلت يا رسول الله, bukad laung. In agi niya ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل الأعمال، أخرجه مجاهد. Biya' laung niya pihatihan namu' ha pangatud namu' in sa afdal-afdal, sarayaw-rayaw hinang, amuna in magjihad. Di' ba kami laung niya magjihad? Pangasubu sin Aisha, ridwanullahi alayha, ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. In sambag kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فقال: لكن أفضل الجهاد حج مبرور. Aisha, laung niya, in sarayaw-rayaw laung niya jihad, amuna laung niya in hajji mabrur. Amu in hajji magat ha sara' taymaun sin Allahu Ta'ala, hikapapas sin katan pardusahan. Amu yadtu laung niya in afdal hinang. In ini tungud pa manga bangsa babai. Hi Aisha in nangasubu. In topic niya, in mawdu' niya tungud pa manga bangsa babai. Pagka biya' na laung niya in kalabbihan sin jihad fi sabilillah. Di' baha' kami magjihad? Na in sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tungud kaniyu laung niya manga bangsa babai, in sarayaw-rayaw jihad niyu, amuna in maghajji kamu, panghajjiun niyu muna in babul hajj, maghajji kamu, murul kamu ha limpa' ku, magat ha sara' sin Allah, iban amu in hajji, hikapapas sin katan pardusahan niyu, amu yadtu laung in sarayaw-rayaw jihad niyu, hajjun mabrur. In ini, balikan ku tungud pa manga bangsa babai.